Malawi Today. Mwasura bwanji amala anzanga kwina kuli konse kumene muli. Cliff Chinyama chigawo cha kumasana. Lero ndabwera ndi nkhani yomwe ikuyendanso kwambiri yokhuza ACB kuyitanisa Manganya Dr. Michael Usi wa chipani cha odya zache alibe mlandu ndikumpasaso ma hours kuti akapezeke ku ACB. Ndikukhulupirira kunena kuti bungwe la ACB linakhazikitsidwa kuti ndiloyima palokha, koma mulamuliro wa pa 5 years tayiona bungwe la ACB likugwira ntchito ngati chipani chachani cha MCP. Masiku asala 16 anthu tipite kuliko kodi kukaponya voti. Malo molapa pa zinthu zomwe yakhala ikuchita MCP ndi pamene ikuyenjezerabe mikwiyo ya anthu kumafuna nawo akola anthu kuti akhale pa milandu, azikhala akunjenjemera chilungamo asamalankhule. Ndifuna ndikuze niyo ACB ni nkhani zingati zomwe mwakhala mukuwuzidwa, zomwe mwakhala mukuzipanga investigate. Ineyo ndi mmodzi amene ndinazasiya kalata ili pamwambayi ndi Concerned Citizen plus Malawi First yokuti mupange investigate nkhani contract yomwe inapasidwa Lutando Holdings kugula njinga za moto 10 ndalama zomwe zinali 2.1 billion. Njinga 10, njinga imodzi imagulidwa pa mtengo wa 21 million. Tinanena kuti mufufuze nkhani imeneyi munapangapo cha. Lero Manganya amene mufuna kuti mumuyitane ndi kumampasa ma hours kuti azanene za umbava zomwe mukufuna kuchitika mmenemo, muyifufuza. Poti wina wa umbava omwe Manganya akulankhula ndi umenewu wa 2.1 billion. Njinga imodzi 21 million. Wina wa umbava ndi utiwo koti ndi umenewu omwe mukumuyitana Manganya, zomwe Manganya akunena kuti muboma muli umbava zina mwa izo ndi umene. Kalata ndi imene tinabweresa munatiyankha cha. Musamawatengere Amalawi kuntoso. Andi wamkulu wa ACB Martha Chizuma amene munamuchosa chifukwa chokuti ankayima pa chilungamo, lero maiko ena akumpasa ulemu. Andi zakatangale zinaululika kunena kuti mdziko muno mulamuliro wa Lazarus Chakwera ukatangale ali ndi njira zobera ndalama zosiyanasiyana pakuchosedwa kwa wamkulu wa ACB. Pakana chifukwa cha anthu ena amene mukuwagwiritsa ntchito, amene akugwirizira mpando umeneyo, chifukwa mpando wa Martha Chizuma pakana panopa sikunasankhidwe wamkulu wa ACB. Kufikira pano kuli makadeti, kuli achipani cha MCP, anthu amene akupeza phindu chifukwa cha chipani cha MCP ndi amene akugwirizira mipando imeneyi kumene koko. Lero Vice President watuluka poyera ndikumanka analengeza za umbava, ziphuphu zomwe zikuchitika mkati mwa boma. Ndiye inu mukanakhala anzeru ACB, chifukwa munthu amene ali ndi information mumayenera kumutani kuti kumunyengerera ndikupita naye pambali ndikukafunsa kuti atatifotokozeni zikhala bwanji. Koma apa mafika popereka ma hours ona kuti Vice President wa dziko afika umene koko by force. Zungoonetsera kunena kuti Martha Chizuma uja zomwe ankanena zija ndi zomwe sawanena Michael Usi ndi zomwe zakhazikika pa ulamuliro wa MCP.
tifuna tikuuzeni nthawi yoti muzilapa ndino pa 16 September mukupakira izo zosachita sokutani kuti kukayikira zonse izizizi zituluka. No way Michael Ousi kuti mukamuyitane kumene koko mwa by force kapena kumpasa ma hours. Malamulo akuti chani? Malamulo nchifati kunena kuti umene koko kuli makadeti okhoka IMCP achipani cha MCP amene apeza phindu ndi chipani cha MCP ndesakulingalirazo zona kuti malamulo akuti chani, koma kwawo kufuna kuopseza kamoyo koopseza kamene mwakhala nako mukwa opseza amalawi wakapa kuti asapange demonstrate machani kuti asapange exercise maufulu wawo kufikira paka na pano mudakapitirira 16 days yasalayi mpamene mukufuna be kupitirira kuononga zinthu zichi. Chipani cha MCP ndi manthu wa corruption. Gulu laji na Chimwendo Banda lapeza chuma cha nkhani kanthawi kochepa, koma lero tikuona maso anu akuyang'ana kwa Norman Chisale, munthu wakuti mukamuwerengere zaka zomwe akhala akugwira kuchokera pa ulamuliro, kuchokera tingonera nthawi yomwe iye analembedwa ntchito akhala akugwira chani kuti akugwira ntchito kufikira pa nthawi yomwe amakhala iye wachitetezo kuyambira Bingwa Mutharika paka na kufikira nditu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi zaka zingati Norman Chisale akhala akugwira ntchito? Nanga uyuyu amene ankaitanira mmoja na ankalalika mmabasi Richard Chimwendo Banda ndi zaka zingati zomwe wakhala iye pa mpando? Ndi nanga ali ndi chuma chochuluka bwanji panopa oyenera kufufuzidwa ndi ndani? Mukupanga masewera mukuzungulira pa mulomo wakapu. Anytime pa 16 September mukuyenera kugwera mkati mwa kapu mmene mumo. Palibe chifukwa chomuyitanira Manganya pomwe boma tikusintha pa 16 days iyi. Likanakhala ndi bungwe loyima palokha tikanagwirizana nazo, koma ili si bungwe loyima palokha. Anti-Corruption Bureau iyi si bungwe, ACB iyi si bungwe loyima palokha. Ndi bungwe lomwe lazungulidwa ndi achipani chayani kuti cha MCP. Chifukwa likanakhala loyima palokha likanamba kutifufuzira nkhani imene iyi ya 2.1 billion. Contract imene iyi ndu imachoka nditu inali mmanja mwa Monica Chakwera. Ndrama zinadulutsidwa ku NIF osafufuza zimene zibwati. Njinga yake iliyo yomwe munagula ino 21 million imozi. Ndelero kumabwera kuti mukumuyitana Manganya, komanso kumuyitana osangonena kuti kumuyitana mwa ulemu, koma mumapereka nthawi mtsogoleri wa ziko Vice President MG2. You are joking. Amalawi sangasekelere zimenezo. Uchisiru wakhazikika apa nde ndifuna tikuzani kuti muyaluka. Palibe so amene Malawi panopa wachangamuka, palibe amene mungamuopseze. Masiku asala wochepa, anthu apita ukaponya voti kukasintha ulamuliro china chilichonse chomwe mwabisala kumene koko chitani kuti chioneka. Palibe nthawi yonena kuti muzipitiriza kuopseza Amalawi, kupitiriza kuopseza azitsogoleri amene akuyima pa platform ndi kumanena chilungamo, ndi kumabisa zoyipa zenizeni zomwe mwini mwapanga pa 5 years. Mwapangatu zambiri ndipo mukunjenjemera, ndipo simukugona chifukwa cha uchimo omwe ni mwapanga pa 5 years. Sikuti kapena kuumilira kumakala pamene musakasa kugona tulo Chakwera kuyenda pena paliponse kufuna kuzitsasa, kufuna kumazionesa ngati munthu wabwino. Sikuti kapena chilipo yomwe chakuopa yeni milandu yomwe yatani kodi yapangidwa pa 5 years apa. Nde Malawi wanzeru ngati akufuna kuzindikira milandu yomwe yapalamulidwa pa 5 years ndikuchosa MCP pa mpando.
ndikuchosa MCP pampando. Sikuti MCP ikuwumiriranso pa chinthu china, ikufuna kuziteteza anthu apalamula milandu awo.